So hey guys, welcome back to Talk More Gaming YouTube channel. To pini abangke neli first vlog lo, gaming channel along neli first vlog lo. Lasi nelitum arong akahini neli nangthan, nelitum arong ke la ke amen ke Harlong Chebat. Lasi nelitum arong ta develop o kele o kechok o pu alam le neli chopaklang kangtung lapu ke kali. Sitame neliphan ne jirpo jirpi atum sitame nangkarju pen, nanglitum arong konat lo pen Harlong Chebat pu chethan dunlote ko Harlong Chebat konat birthe ma, la konat nathusi kedo ma pu nang-arjukok titi. Lasi laso a-vlogs kabonaiji pusi neli ning hanglo, lasi vlogs chengche aphrang nelitum arong view le neli nangpaklang pon thupo. Harlong Chebat lake West Karbi Anglong arlosi kapuri lapen Dongkamukam pen vangji pulote kilometer 13 lapen Jengkha pen vangji pulote kilometer 7 angbongsi nanglitum nangpo lapen jongsi lason thakthak video nanglitum langtung bom mate langji aphan pusitame neli channel subscribe pen hala notification bell abang all along press noi lapen nangjirpo jirpi mate nangjirpo jirpi atum along tame share ik vek tha. To tangte video le chengpon thurong lo nang. Bang langnap me dak aphi nelitum ako nanglitum aphan than pachinpo neli je, nelitum ta arong ta aphrang pen le langdam nang pulote ison sonni kachingthur asai tame do-olo pusi neli mathadamlo. Alam abangke charli hem pusitame aphrang ke ME school, sorry, LP school ansi dochot, non abangke LP school, ME school la-an ta dothulo. Lapen ke Karbi Anglong KASA, Karbi Anglong Sport Association ahin pen tame nelitum aphan Harlong Chebat Sport Association pu nangpe-erlonglo, sport ahin pusitame nelitum ledun-olo, aphrang bardun-olo pusi neli chetheklong lapen stadium, mini stadium putame nanglelo jatlo ladak nanglitum lang-ik tame. Lapen laso kabor-i ajoine, kabor-i inut banghini do, laso kabor-i ajoine Karbi Anglong la Harlong Chebat Sport Association along secretary president lake secretary abang, sorry, president abang Navakanta Kathar lapen president, sorry, secretary abangke Mahajon, alanglitum kabor-i ajoine si lahai ta nanglelo pusi nangtum aphan thanching lasi alanglitum aphan churui lapen next non ilitum langdam thulo na Harlong Chebat pu kopi ajoine si nelitum arong aphan ke-irlong paulo ma lake nelitum aphan than pachini nelitum aphu lasi, to next nelitum aphu pen le chini pon thulo nang, kopi ajoine si Harlong Chebat pu kai ke-irkok ma. Te phu, dak Harlong Chebat hadak, Harlong Chebat pu ke-ir chang hadak pen nangkesun alam nang aphrang pen chinidunlo lasi nangthan kecheng pen kejut alam nangthan pirtha pen mane chihek pen kejut alam. Alam ke bono. Aphrang ke ducheng ke ha. Harlong Chebat sarpo, dia sedih mati. Dia ke dak dulu. Tukang ke dak mate, ding ati bang ke tu. Nang hidi nang ke tenang, hidi nang suri kuku, nang sun, nang bang lo. Ada kan ku nang sun kulo, ding sisang lo ha. Nang ibu taho. Dapat sang lo. Ko, ada pa ko nang sun lo. Dalo merong lo. Merong lo nang sun pesi. Ko, di banget lajak. Telohor. Nang sun lo. Dasi, telohor, kan sa lo chor, di tong lo. Dasi, di nang sun lo. Ma di lo lo ma. Dasi do kok lo. Bing bang berapa? Te phu hala non Harlong Chebat pu ko ma hadak jitu aphrang kedo de Harlong Chebat pu hadak Harlong pu Islam Chebat tokok lason apini symbol do ma hadak non ta? No, non ta do. Harlong thisu sa kan di do, pak abel kan Harlong, pak long, pak thisu ni. Thisu sa kan Harlong. Ama thek thek do. So Harlong. Athak si hini Chebat lo. Mana hini ke bara data ko bhari Harlong Thepo bangke gitu. So Harlong Thepo ke bara room long dak ya. Lang, lang, lang. Te lasi halaso pu pen hadak pen kevang apotsi dak netum arong bai non puta Harlong Chebat pu ikok lo pu lake. Hadak pen kevang. Oi, to, to, to. Choro, choro lo pu, de, de. Non ilitum aphu nangthan thulo je, hadak Harlong Chebat pu aphrang kedo cheng adim mate Harlong Chebat pu arnam pu tame kedo adim do pusi nangthanlo lasi non ilitum langpon thulo nang je Harlong Chebat Harlong Arnam kedo adim non ilitum palit pon thunang. Lapen video jongsi nanglitum langmesen ponte, topic jongsi langmesen pulote, video abang like, share lapen comments pivek tha. Lapen neli ke first vlog lang, neli ke Free Fire vlog, sorry, Free Fire video si selam lam lasi neli first time lang pini vlog bonai lasi chokche lili an tame diya ik tha pusi neli nanglitum aphan choningri thulo. Lapen next lang thulo nang Harlong Jobat Harlong, Harlong Jobat pu Harlong adim neli nanglitum aphan paklang aphansi bor-i pon thupo. I can feel I'm changing. I don't know if I'll ever go back. All the ways that you make me, build me up on the things I lack. I don't ever wanna lose you now. 'Cause I don't think I'll make it here without. 'Cause it's you and only you. Adim along pali in ai phan bang non ilitum lo, arleng theklonglo. Laso inglong arlu tik te pen bat derik tik ke adim an neli. Lasi lak ulo pada pen kevang ajoine apotsi. Lasi adim an le pali thulo na. Oh, adim. Adim le dapo. Chekso bagan. Chekso bo ko. Chekso bagan ko. Bhai sahab. Oh, bhai sahab. So finally adim an kelelo bhai sahab. Oh. Pia? Lahelo bo. Langsong thangthe bo. Sandal pondri kuri de haja langsong. Oh, hala. Pia? Hello, cheplok et po. Sandal pon nangne kuri. Oh. Dei Arnam chokche lele do-an sisa. Diya tha. Oh, bitong ko. Lahelo rat atum. Arlong chebalo nangtum lang tame. Angsong arni pusi matha sita. Oh. Oh, ya nama. Oh. Wah. Rong lo hapu ke be. Hapu abang rong lo belendi. Belendi arong. Lang tame nangtum. Adang non nangtum. Arlong Chebat angsong Arnam. Arlong Chebat sarpo. Ya. Kedo adim lo lang tame. Lasi lahelo. Arlong Chebat Arnam kedo adim, nanglitum aphan nangpaklang aphansi neli ke. An tame video nangbonai lo. Video jongsi nangtum pilo ko. Hei ko kela. Phuru phuru. Cho da, da, da mang da. Klu thuplo da. Guys, adim an abangke arum pen ta thepiklang. Sitame theklonglo nanglitum ta phurui tame nangcheklangdun aphan lasi. Nanglitum mate kedamji atum pusitame adim damji pulote chinglu chingthi-et pen le nanglitum dam tame lasi, neli ke nanglitum aphan mane adim nangpaklang damsi laso video banai cho. Lasi nanglitum tame kopi ajoine si non do-o ke-ir Vothatlangso lapen Volongkomji ta kopi ajoine si ke-ir ma nanglitum tame arju chepat nini tha la, isi alam chinine atum pusitame. Lapen video abangke pini la-an si kangtonlo. Lapen next video le chetongthunang pini an ke. To, bye bye.